Aijja cóto cóto manúic ókkol mori zargói, bái boin ókkol mori zargói, mari félar, iín óilde beggún añárar ducmon ókkole. Ducmon honnúa en hoilé zibá niki añárar e parti hoó, iínor duara. Tóile añára hás gorí bout manúic ókkol así, añárar bout elomdar ókkol asé, añárar somaze buzed ókkol asé, zin niki bout añárar lidar ókkol asé. Aijjó foijjonto edún báiyain ókkol mori zonor gónor baujud yó añára nizam mari táki. Hás gorí añára zodi eéngorí nizam mari táki dóile añárar bái boin ókkol, maa boin ókkol beggún asté asté endilla hótom ói zaibói. Ar hás gorí añára zodi endilla zodi nizam mari táki dóile añárar bái boin ókkolore endilla gorí mari féla zaibói. Iínoré zodi añárattú zodi stop goráito mone hoó dóile, añárar duniyar mazé bisar saá de endilla maincór hañsé foóñsaito mone hoó dóile, añárattú hámaka hámaka honó mikká dol óiyoré óileyo añárattú hámaka abas tula foribó. Ar zodi abas tuli no fari dóile lekíyoré óile buza foribó. Ó báiyain, aijjó kiyólla no buzór, hodún maa boin ókkol, bái boin ókkol mari félaiyé, aijja zeén niki bazaror mazé baiyon thalai ze, mari mariyóre añárar Ruáingga bái boin ókkolore endilla gorí thalai ze de onorá beggún social mediar mazé dehór. Hás gorí aññí hotá uán hoitó saidde, zedún niki añárar báiyain content creator ókkol asé, hámaka hámaka abasoré tuli za foribó. Añára duniyar ain cógor hotá beggún tuli fari content creator mazé, Ruáingga óiyoré Ruáinggar maa boin ókkol haçi félar, mari félar, iínor hotáre kiyólla añára dabi gorí no fari de? Añára zodi dabi gorí dóile, fottí uggwá content creator asé de, iín beggúne zodi ekói abasoré tuli dóile, Inglicot fari, Ruáingga hotát fari, ze ze hotá fare, e hotá mazé tuli dóile, hámaka honókkan solution neelibó. Zodi añára nizam mariyoré zodi boi táki dóile, honóttot no neelibó. Yíanolla añára mati faribá, holom di lekí faribá, gale hoi faribá, añárattú hámaka abas tuli za foribó. Añár hotá óilde uán, ziín niki zedún niki báiyain ókkol aijjó foijjonto nizam mari boi táikko, nizor maa boin ókkolore mari félar de iínor video sailé no haçibó, iínoré sailé no haçibó, añárattú hámaka filot lama foribó. Añára zodi just Allaré bisar diyum de, Allaye hámaka goríbo bisar yían, eén hoiyóre zodi boi táki dóile honóttot solution no neelibó. Añára Allar uore acá goríyum, kintu añárattú nizottú yó mehénnot gorá foribó. Endilla mehénnot goijjé de bout mosala ókkol hál óiye mehénnot goríyoré. Zeén niki Bangladecór student fuain ókkole filor mazé lamiyóre zehón hortal goijjé, tarár mehénnot tará kamiyabi faiyé de. Endilla zodi añára zodi zedún niki Ruáingga kemfor mazé student fuain ókkol así, endilla añárattú aró buzé de manúic ókkol asé, iín beggúne zodi neeliyóre zodi, endilla zodi añára dabi gorí dóile, incáallah añárar gán ó hál óibo. Astéttu asté, ze honókkan zodi ham goittó zaidde óile, yían zodi asté asté gorí dóile, ehón zodi foóir kuri zodi faní háito saidde óile, honóttot no farim. Añára zodi asté asté goríyoré step by step gorí dóile, incáallah añára kamiyab óiyum. Yíanolla fottí uggwá maincé ze zeddúr faro, eddúr nizor koumolla buli nizor voice ókkolore tulo. Onorá zedún niki baire báiyain ókkol asé, kemfor mazé asón, iín beggúne gorí diban buli acá gorír, hás gorí nizor voice ore tuliban buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.